Cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4, hafaliadau differol trefn 2 sy'n homogenaidd. Felly, yn y cyflwyniad yma a'r un nesaf, byddwn yn ystyried yr hafaliadau differol trefn 2 o'r math a gyda d2 dx sgwar plus b d dx plus c lluosi yn haflu 0. So, yr ochr chwith i ni'n canolbwyntio arno ar y dechrau. Yn ffodus, lle mae a, b a c yn gysonion, yn ffodus mae yna ddull cyflym i ddarganfod datrysiad cyffredinol yr hafaliad yma. Nid oes angen integri, fe fydd y dull yn cael ei gyflwyno yn y cyflwyniad yma a'i gyfiawnhau yn y cyflwyniad nesaf. Felly, enghraifft cyntaf. Ystyriwch yr hafaliad. Tybiwn bod y yn haflu e i'r pŵer mx yn ddatrysiad o'r hafaliad yma. Dangoswch bod yn rhaid i m bodloni'r hafaliad. M sgwar minus 8m plus 15. Cymharwch reina gyda'r hafaliad gwreiddiol. A thrwy hyn darganfyddwch gwerthaid posibl ar gyfer nifer ar gyfer gwreiddiau alpha a beta o m. Wedyn, rhan b, dangoswch os yw p a q yn gysonion, bydd y yn haflu p a i'r pŵer alpha x plus q i'r pŵer beta x hefyd yn ddatrysiad i'r hafaliad differol. Felly, gosod y yn haflu e i'r pŵer mx, bydd differiad hwnna yn m lluosi i'r pŵer mx a ail differiad wedyn yn m sgwar i'r pŵer mx. Am newid nôl i'r hafaliad gwreiddiol, ni'n cael m sgwar i'r pŵer mx minus 8m i'r pŵer mx plus 15 i'r pŵer mx. Felly, cymeryd yr i'r pŵer mx allan, a mae gyda ni fracet gyda yr mynegiad quadratig yna. Gosod hwnna'n haflu 0, dyw i'r pŵer mx methu bod yn 0, achos mae e yn 2 pwynt rhywbeth, felly mae rhaid bod y bracet gyda'r m sgwar minus 8m plus 15 yn haflu 0. Felly, o'r gwreiddiol, defnyddio'r cyfernodau a gosod yr m sgwar yn ei lle ac m a dim m. Felly, datrys hwnna, ni'n cael bod m yn 3 neu m yn 5. Nawr, os yw y yn haflu, felly ni'n defnyddio'r 3 a'r 5 o'r ateb i'r hafaliad yn a. Os yw y yn haflu p i'r pŵer 3x plus q i'r pŵer 5x, differi hwnna, ni'n cael 3 lluosi p i'r pŵer 3x plus 5 q i'r pŵer 5x, a ail differi fe, a ni'n cael 9 p i'r pŵer 3x plus 25 q i'r pŵer 5x. Am newid reina, felly d dx minus 8, d2y gyda dx sgwar, yw'r mynegiad cyntaf, minus 8 d dx plus 15 y. Ni'n gallu cymeryd cyfuno'r p, felly mae p gyda 9 i'r pŵer 3x, o a tynnu'r i'r pŵer 3x mas, minus 8 lluosi 3 sy'n 24, gyda p a i'r pŵer 3x, a 15 p i'r pŵer 3x fyna. Gyda q wedyn, mae 25 dyn ni, minus 8 lluosi 5, plus 15, sy'n rhoi i ni bod 0 gyda ni fel ateb. Felly, mae y yn haflu p i'r pŵer 3x plus q i'r pŵer 5x yn ddatrysiad yr hafaliad gwreiddiol. A ni wedi cael y 3 a'r 5 o'r ffaith bod nhw'n ddatrysiad
yr hafaliad gyda cyfernodau'r hafaliad differol gwreiddiol. I chi wneud, yr un peth, gosodwch lan yr hafaliad ategol, ni'n galw fe, gyda'r M. Dangoswch wedyn i bod hwn, so defnyddio E i'r pŵer MX, i helpu chi ddangos bod yr hafaliad yna gyda'r cyfernodau yn bosibl. Dewch o hyd i alpha a beta a dangoswch bod yr mynegiad yna hefyd yn ddatrysiad i'r hafaliad gwreiddiol. Gwaith i chi wneud yw hwnna. Ewn mlaen. Mwyn datrys yr hafaliad differol gyda A, B a C fel cyfernodau, ysgrifennwch yr hafaliad atodol, felly A gyda M sgwar, B gyda M a C wrth unan yn haflu 0, a fydd yn hafaliad gwadratig gyda'r un cyfernodau a'r hafaliad differol. Datryswch yr hafaliad atodol. Os oes gan yr hafaliad atodol wreiddiau real ar wahân, alpha beta, bydd gan datrysiad cyffredinol yr hafaliad differol ar y ffurf yna. Mae hyn yn resymol yn dilyn yr enghraifft ni wedi wneud. Os oes gan yr hafaliad atodol un gwreiddyn dwbl, bydd gan datrysiad cyffredinol yr hafaliad differol yn y ffurf yma. A wedyn, os oes gan yr hafaliad ategol wreiddiau cymhlyg alpha ac I omega ac alpha minus I omega, bydd gan y datrysiad cyffredinol yr hafaliad differol ar y ffurf E i'r pŵer alpha yw'r rhan real gyda x plus b cos yr rhan dychmygol omega x plus q sin omega x. Byddwn yn cyfiawnhau'r broses yma yn y cyflwyniad nesaf. Felly, defnyddiwn y broses hyn yn ystod y cyflwyniad yma i ddarganfod datrysiad cyffredinol a penodol mewn 3 enghraifft, un o bob math. Felly'r un gyntaf. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol ar gyfer hafaliad 5 d2e gyda dx sgwar minus 8 d dx minus 4e yn haflu 0. A wedyn darganfyddwch hefyd y datrysiad penodol sy'n bodloni'r hafaliad os yw yn minus 11 a d dx yn 14 pan mae x yn 0. Felly gyntaf, ni'n gosod lan yr hafaliad ategol. Felly 5m sgwar minus 8m minus 4 yn haflu 0. Datrys hwnna yn unrhyw ffordd chi moyn, a ni'n cael bod m yn haflu 2 neu minus 0.4. Defnyddio'r datrysiad yma, ni'n cael datrysiad cyffredinol yn haflu 1 gysonin gyda i'r pŵer 2x plus gysonin arall i'r pŵer minus 0.4x. Defnyddio'r amodau cychwynnol, mae x yn 0, mae yn minus 11. Felly gosod rheina mewn un hafaliad yn datrysiad cyffredinol, a ni'n cael bod minus 11 yn haflu p plus q. Differi, hwn ni'n cael 2 p pŵer 2x minus 0.4 q pŵer minus 0.4x. Defnyddio y ffaith bod x yn 0, mae d dx yn 14, felly mae 14 yn haflu 2p, x yn 0, minus 0.4q. Hafaliadau cydamserol gyda ni, ni'n gallu datrys rheina mewn unrhyw ffordd, a ni'n cael bod p yn 4 a q yn minus 15. Felly datrysiad penodol ar gyfer y gwerthoedd yna yw bod yn haflu 4 i'r pŵer 2x minus 15 i'r pŵer minus 0.4x. Felly, ni'n dechrau gyda'r hafaliad ategol, datrys hwnna, penderfynu pa un o'r ein ni'n defnyddio,
a dyna'n datrysiad cyffredinol. Wedyn, defnyddio yr amodau cychwynnol i ddod o hyd i'r cysonion. Enghraifft 3. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol ar gyfer hafaliad yma. A wedyn darganfyddwch hefyd y datrysiad penodol sy'n bodloni'r hafaliad os yw'r amodau yna yn cael eu bodloni. Felly, yr hafaliad ategol m sgwar plus 8m plus 25 yn haflu 0. Mae hwn yn mynd i roi atebion cymhlyg i ni, felly mae m yn dod yn -4 plus 3i, neu -4 minus 3i. Defnyddio'r fformula neu eich cyfrifiannell. Felly, hwnna yw'r un ni angen tro yma, felly ni'n defnyddio hwnna fel y datrysiad cyffredinol. Yn haflu i'r pŵer y ran real, -4x, lluosi braced p, cos y ran dychmygol, 3x, plus q sin 3x. Defnyddio'r amodau cychwynnol, a ni'n cael, os dyw x yn 0, mae y yn 2, x yn 0, mae y yn 2, felly mae 2 dyn ni yn haflu 1 fyna, p lluosi 1 a 0, p yn haflu 2. Differi hwn ar en, i gael defnyddio'r ail ran, felly i'r pŵer -4x yn cael ei ddifferu i -4, i'r pŵer -4x, cadw hwnna, plus cadw'r i'r pŵer -4x a differu'r bracet. Ach, mae gyda ni lluoswm fyna, cofio bod angen defnyddio reol lluosi. Felly, -4, sin yn mynd yn -3 per sin 3x, a mae'r sin yn mynd yn cos, lluosi da 3, so 3q cos 3x. Gosod yr amodau mewn, x yn 0, mae dx yn -5, felly -5 yw -4, lluosi p, hwnna'n 0, plus 3q. Ni'n gwybod bod p yn 2, felly mae q yn dod mas i fod yn 1. A'n datrysiad penodol ni nawr yw i'r pŵer -4x, 2 cos 3x plus sin 3x. Enghraifft arall tan. Darganfyddwch datrysiad cyffredinol ar gyfer y hafaliad yma, a darganfyddwch hefyd y datrysiad penodol sy'n bodloni'r hafaliad os yw yr amodau yna yn cael ei bodloni. Felly, yr hafaliad ategol, 4m sgwar minus 12m plus 9, sy'n rhoi ni bod m yn 1.5 ddwy waith. Defnyddio fformula, ffactorio neu defnyddio'ch cyfrifiannell. Mae hwn yn defnyddio'r bocs canol yma, felly datrysiad cyffredinol y tro yma yw i'r pŵer 1.5x, bracet px plus q. Felly dyna ni, ni angen dod i'r cysonion yna mewn. Felly os yw x yn 0, mae y yn 4. So, hwnna'n 1, hwnna'n 0, q yn 4. Differi hwnna, mae gen i lluoswm fan hyn. Felly differi'r ran gynta, 1.5 i'r pŵer 1.5x plus y braced, fel mae e, plus i'r pŵer 1.5x, lluosi differiad y braced yw p. X yn 0, gosod dx yn haflu 1 ar 10, felly 1 ar 10 yn haflu y p yn 0 fyna, felly 1.5q plus p, sy'n rhoi ni bod ni'n gwybod bod q yn 4, felly 6 plus p yn 1 ar 10, p yn dod yn 5. Ein datrysiad penodol ni yma yw yn haflu pŵer 1.5x, 5x plus 4 tu fewn y braced. Felly ni wedi cael 3 enghraifft yn defnyddio 3 sefyllfa gwahanol am atebion yr hafaliad ategol.
A dyna ddiwedd y cyflwyniad dosbarth tu chwith ar gyfer hafaliadau differol trefn 2 sy'n homogenaidd.